Io sono a mille e otto raga, sono veramente in difficoltà adesso Mille e otto raga, giorno di faga Si sono sempre qua fermo, buon madonna ci sono gli stati uniti Ma in alto a sinistra Non sono più classifica, sono enorme Oh regà ho preso la skin di Clint Oddio puoi scrivere le coordinate in alto E ti dà la traccia Come si fa quei coordinate? Eh io ho la mod tipo scrivi le coordinate E poi ti dà il puntatore Ma che magno la Merkel Sta bastarda Questo è enorme Gabbo sono io Sono Clint, mi vedi? Troia porca troia porca troia Vai verso l'Estonia Merda Servizia Allora regà Mi stanno a far sandwich Che cazzo Chi è che mi copia il nome? Gob Gabbro Chi è? Gabbro Chi è che mi copia il nome? Regà chiamiamoci team Gabbo Gom Allora regà qua è tutto questione di tempismo Allora devo assorbire la Lituania Maria Polo Popo Polo Ma che è il risico è diventato Si si Con questo ce chiamo il cane Ce chiamo il cane Aspetta No lo svevo lo faccio io No aspetta mi sto suicidando per farlo No no mi sto suicidando giù io No fa niente Bella padella Chi è che bella padella? Ce chiamo il cane No Tutto attaccato Già fatto Fatto Ce chiamo il cane Ma che cazzo gli dai la roba da mangiare Mo vieni qua che ti magno Sembra che lo cechiamo il cane Che com'è che mi siete chiamati? Ce chiamo il cane No no la sto guardando però Gabbo ma sei enorme No Ma Ah Mary 2 Eh ero io Te l'ho detto Ma come sono i classifica io Non ci sei Non ci sei neanche A quanti punti A che punteggio sei? 1784 Sono tutti sopra 2005 C'è un pene enorme che mi ha preso Vieni qua Estonia Grandissima Estonia Decimo Gabo Gomle Signori Ragazzi vedi come mi sono chiamato io Mamma mia dai Stavo facendo il pezzo Mi sei arrivato quell'altro più grosso Gabo Gomle eri nono per un attimo Sei decimo Eh lo so Si lo so Ma c'è Kim Jong-gong là Che cacca Mi stava a mangiare pure a me Però mi sono mangiato i suoi piccolini Io non lo trovo Cioè è possibile che sei così grande Ma non te trovo Ma che? A gabbo Eh sono in cima Sono proprio in cima raga Ma stai attento perché sta arrivando Ismae Capito? Ismae Ismae Oddio mamma Ismae Eat me baby one more time Feed me baby one more time Oh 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 Si stava a regolare qua Cazzo Yeah mamma mia come l'ho trollato questo Sì sì Ma questo è nata a sinistra Ma sta arrivando piegge Sì ma sono più grandi di lui Non è in classifica Ma se te ha già capito Ha già capito i miei pozzi Mi dà di te Comunque è inutile Vai dell'ancestà lì gabbo Devi venire verso destra Tu state? A destra? Sì Andiamo andiamo The Walking Dead Mangiato Non ti fa mangiare Vieni qua le grando Asga ma l'infammi sono a spada Chi è? Te spago la vita Chi è? Te spago la vita Come mai? Cazzo sembra talco ma non è Perché c'ho Myers addosso Che mi rompe il cazzo? Myers Lasciami stare ostia Chi è Vittorio Gay? Zed Non sei The Zed Strano Io sono spago Mamma mia gabbo signori Mamma mia gabbo Sesto signori Sesto Mamma mia gabbo Alla con questa ragazzi Calcola se arrivi primo Lo divido in episodi E faccio Road to Prima posizione Ci devo assolutamente arrivare Oh c'è Myers Stai accanto a Myers No io no Oddio guarda l'Ungheria che sta per mangiare coco Cioè ragazzi se l'Ungheria mangiare coco è finita Oh cazzo fra No Ma com'hai fatto a mangiarmi? Eccolo Mi sa che ho trovato gabbo Sei viola vero? Sì Eccomi Mi vedi? Cazzo sembrata Cazzo sembrata Ma non è Uè figa bamba No non voglio mangiarti Vieni vieni ti fido No cazzo Ok vado a prendere qualcosa altro Aspetta dove sei Davide? Va che mi mangio un ed Dove? Eh boh Aspetta ti lascio da esca Vieni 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 Se mai as fermo Mangialo mangialo No cazzo lo mangia facebook Via via Non lo può mangiare Ma manco te lo mangi Manco te lo mangi Aspetta che mi mangio bro Ok ciao bro Vieni grazie Dove sei? Figa bro Non ti vedo Non ti vedo Non ti vedo Vieni pannecchio Preso I nevi neve Merda Merda c'è malerbe Non ti trovo da Ce stai Cazzo sembrata Eccolo Aspetta fermo Oddio gabbo Fida gabbo Aspetta guarda Vieni qua vieni qua Da da vieni qua Sì Va che mi mangio Putin Va che mi mangio Putin Che morti a droghe Via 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 Che mi mangio tutti questi Vai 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 belgio Vai belgio Adesso esplodo Sì però così me ti mandi pure a me carcola Oh c'è zio che non rallento Quando rallento te lo dico Ma chi è? Che c'è malerbe dietro che mi sta dietro Guarda come devo fare Per non essere mangiato da te Aspetta vai su vai su Passami davanti Passami davanti Vai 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 Te spacco la vita Vieni brutta Oh merda c'è Facebook Vai via vai via C'è Facebook Via Ecco la zorina sinistra Fra Allontaniti dalla sinistra Merda sta arrivando Fra Cazzo però posso mangiare Ma c'è sta roba qua C'è sta roba qua Merda la colonia